Vorrei che oggi pregassimo Quisiera que hoy per le donne rezáramos che sono in attesa, por las mujeres que están le donne embarazadas, incinte che las mujeres que diventeranno están mamme, encinta y que serán che sono mamás inquiete, y que están inquietas, si preoccupano. se preocupan, Una domanda: a quale mondo, nel quale mondo vivirà il mio figlio? se preguntan ¿en qué mundo voy a traer a mi hijo? Preghiamo per loro perché il Signore le dia coraggio di portare Oremos por avanti ellas para que el Señor les dé valentía i para ir suoi figli, adelante, a llevar con la adelante a sus fiducia hijos, che sarà certamente un mondo diverso, con la confianza ma seguramente de que sempre será sarà un un mondo mundo diferente, che il Signore amerà tanto. un mundo que el Señor amará mucho. Erano pescatori. Los discípulos eran pescadores. Gesù li aveva chiamato proprio nel lavoro. Jesús los había llamado precisamente en el trabajo. Andrea e Pietro erano lavorando con le reti, Andrés y Pedro estaban trabajando con las redes. lasciarono le reti e seguirono Gesù. Dejaron las redes y siguieron a Jesús. Giovanni e Giacomo lo stesso. Juan y Santiago lo Lasciarono mismo. il padre, i ragazzi che lavoravano con loro, Dejaron al padre, a los muchachos seguirono que Gesù. trabajaban con ellos y se unieron a La Jesús. chiamata è stata proprio nel loro mestiere, La llamada se ha dado pescatori. justamente en su trabajo, el de pescadores. E questo passo del Vangelo di oggi, questo miracolo della pesca miracolosa, Este pasaje del Evangelio, este pasaje de ci la fa pensare pesca all'altra milagrosa, pesca miracolosa, nos hace pensar a la otra pesca milagrosa, quella che racconta Luca, la que nos narra San Lucas, capitolo 4, en credo. el capítulo 4, me parece. Anche lì è successo lo stesso. También ahí pasó lo mismo. Hanno avuto una pesca quando loro pensavano di non averne. Dopo la predica Gesù Obtuvieron una dice: pesca no, cuando prendete pensaban de no largo. tenerla. Abbiamo Después de la lavorato tutta predicación de Jesús, tutta la notte, Jesús les non dice, abbiamo preso vamos, nulla. en alta mar. Andate. Y de ellos dicen que hemos trabajado toda la noche. Y Jesús les dice, vayan, Confiato nella tua parola, dice Pietro, getterò le reti. confiado en tu palabra, dice Pedro, echaré las redes. E lì era tanta la quantità, dice il Vangelo, Y ahí dice el che Evangelio que era mucha la cantidad, furono presi da stupore que se asombraron di quel miracolo. de ese milagro. Oggi in quest'altra pesca non si parla di stupore, Hoy en esta pesca no se di habla una de certa maravilla, naturalità. se habla de una cierta naturalidad. Si vede che è stato un progresso, un cammino Se ve que ha habido andato nella un progreso, conoscenza un del camino Signore, en el conocimiento del nell'intimità Señor, col Signore. en la intimidad con el Señor. Io dirò la parola giusta, nella familiarità col Signore. Yo diré la palabra exacta, la familiaridad con el Señor. Quando Giovanni vide questo, disse a Pietro: ma il Signore. Cuando Juan vio esto, dijo a Pietro Pedro, es el Señor. si strinse Y le vesti Pedro se e si ciñó gettò in la acqua túnica per y andare se dal Signore. echó al agua y para ir al Señor. La prima volta si è inginocchiato davanti a lui e ti allontanati di me, Signore. La primera vez Sono un se puso de peccatore. La rodillas y le volta dijo, dopo si Aléjate de mí, Señor, soy pecador. Esta vez no dice più nada, naturale. es más natural. Nessuno domandava chi sei, sapevano che era il Signore. Nadie preguntaba quién eres porque Naturale sabían que era el l'incontro col Señor. Signore. Era natural el encuentro con el La Señor. familiarità La familiaridad degli apostoli de col los Signore era apóstoles con cresciuta. el Señor había crecido. Anche noi cristiani nel nostro cammino di vita También nosotros los cristianos en nuestro camino de vida siamo in questo stato di camminare, di progredire nella estamos en este familiarità col estado de Signore. caminar, de progresar con la familiaridad del Señor. Il Signore, potrei dire un po' alla mano, ma alla mano El Señor se podría perché decir quando a la noi mano, cammina con porque está noi con nosotros, camina con conosciamo che è nosotros. Lui. Nessuno gli Sabemos domandò que es Él. chi sei, sapevano che era il Nadie le Signore. preguntó quién eres porque sabían que era el Señor. Una familiarità.
quotidiana col Signore. una familiaridad cotidiana con el cristiano. Señor. Esa es la del cristiano. E sicuramente hanno fatto la colazione insieme, Y il seguramente pesce, il tomaron pane. desayuno juntos con el pescado Sicuramente y hanno los parlato panes. di tante cose Y con seguramente naturalità. habrán hablado de muchas cosas con naturalidad. Questa familiarità col Signore dei cristiani Esta familiaridad con el Señor por parte de los è cristianos sempre comunitaria. es siempre comunitaria. Sì, è intima, è personale, ma è in comunità. Es íntima, es personal, pero es Una en comunidad. familiarità senza comunità, Una familiaridad sin una comunidad, familiarità una senza il familiaridad pane, sin el pan, una familiarità senza la Chiesa, una senza il familiaridad popolo, sin la senza i iglesia, sacramenti, sin el pueblo, sin los è sacramentos, pericolosa. es peligrosa. Può diventare una familiarità, Se diciamo, puede convertir gnostica, en una familiaridad gnóstica, una familiarità per me soltanto, en una familiaridad staccata solo dal para mí, popolo di Dio. destacada del pueblo de Dios. La familiarità degli apostoli col Signore sempre era comunitaria, La familiaridad sempre de los era a apóstoles con el tavola, Señor era siempre comunitaria, siempre sempre alrededor era de la comunità, mesa. El sempre Señor era de col la sacramento. comunidad siempre era con Pane. los sacramentos, con el pan. Dico questo perché qualcuno mi ha fatto riflettere Digo esto sul porque pericolo alguno che me ha hecho questo reflexionar sobre el momento che peligro stiamo vivendo, de este momento que questa estamos viviendo, pandemia, esta che ha fatto pandemia. che tutti ci comunicassimo anche religiosamente Ha hecho que todos nos per i comunicáramos, mezzi, incluso per religiosamente, i mezzi di a través de los comunicazione. medios de Anche questa comunicación. messa siamo tutti comunicati, Incluso esta ma misa, estamos todos non comunicados, insieme, spiritualmente pero no insieme. estamos juntos, estamos espiritualmente Il popolo è juntos. piccolo, El pueblo es pequeño. c'è un grande popolo. Hay un pueblo grande. Stiamo insieme ma non insieme. Estamos juntos, pero no estamos juntos. Anche il sacramento, voi riceverete l'Eucaristia, Ustedes la gente recibirán che la è Eucaristía, pero collegata con noi hay gente que está conectada soltanto con alla comunione nosotros spirituale. y solo harán la comunión Questa espiritual. non è la Chiesa, questa è una Chiesa Esta no es la in una iglesia. situazione difficile che Esta es il la Signore la iglesia en una permette, ma situación difícil l'ideale della que el Chiesa è Señor lo sempre permite, con il pero popolo, el ideal de la con i iglesia es sacramenti. estar Sì. juntos, el pueblo, con los Prima sacramentos. della Pasqua, quando è uscita la notizia Antes de Pascua, cuando salió la noticia io avrei celebrato la Pasqua que yo iba a San Pietro celebrar vuoto, la Pascua en San si disse Pedro un vacío, vescovo, un bravo vescovo, me dijo un buen obispo. mi ha rimproverato. Me Ma llamó la come mai atención. Me così dijo, grande San ¿cómo es Pietro? Perché posible? non mette 30 persone Es almeno así perché tan si grande veda gente? San Pedro. ¿Por qué no ponen unas 30 personas? San Pedro es tan Non c'era grande pericolo. para que se vea. Io pensai, ma Porque existe un questo peligro. che ha nella testa Y yo pensaba, ¿y per este dirmi qué tiene en questo? la Non ho cabeza para capito nel decirme momento. Come esto? un bravo vescovo, molto vicino al Y en ese popolo, momento no entendí, pero qualcosa como es un buen obispo, muy cercano al pueblo, cosa vorrà dirmi? me preguntaba qué Quando cosa lo troverò, quiere gli decirme. domanderò. Y cuando lo encontraré, Poi le ho preguntaré. capito. Y luego entendí. Lui mi diceva, stia attento Él me decía, di non atención, viralizzare de la no Chiesa, idealizar a la di iglesia, non viralizzare de no i viralizar sacramenti, los sacramentos, di non viralizzare il popolo di de no Dio. viralizar La Chiesa, al i pueblo de sacramenti, Dios. il popolo La di Dio sono iglesia, los concreti. sacramentos, el pueblo de Dios È son vero che in questo concretos. momento dobbiamo Es verdad que en este momento fare tenemos questa que familiarità col hacer Signore in esta questo modo, familiaridad con el Señor de este modo, ma per uscire dal tunnel, pero para non salir per del túnel, rimanere, sì. no para quedarnos en el túnel. Questa è la familiarità degli apostoli, Y esta es la familiaridad non de los gnostica, apóstoles, non viralizzata, no agnóstica, no non viralizada, egoistica per ognuno no di loro, egoísta para cada uno de ellos, sino la familiarità concreta, sino la familiaridad concreta la familiarità con el col pueblo, Signore nella con el vita Señor quotidiana, en la vida la cotidiana, familiarità col Signore la nei familiaridad con el sacramenti, Señor en los in sacramentos, mezzo al popolo di Dio. en medio del pueblo de Dios. Loro
hanno fatto un cammino di maturità Ellos han hecho un camino nella de familiarità maduración col Signore. en la familiaridad con el Impariamo Señor. noi a farlo pure. También aprendamos Dal primo nosotros a momento hacerlo. questi Desde el hanno primer momento, capito ellos entendieron che quella familiarità que esa familiaridad era diversa era da quello che diferente immaginavano a lo que imaginaban. e sono arrivati a questo. Sapevano che Y era il llegaron a Signore, esto, condividevano sabían que era el Señor y compartieron la con Él comunità, i todo. sacramenti, il Signore, La comunidad, los sacramentos, la el pace, la Señor, la festa. paz, la fiesta. Che il Signore ci insegni questa intimità con Lui, questa Que el Señor nos familiarità enseñe esta con Lui intimidad con Él, esta nella familiaridad Chiesa, con Él, con i pero sacramenti en la e con il iglesia, santo con los popolo fedele sacramentos, di Dio. con el santo pueblo fiel de Dios.